the pause. Ini di Taman Pasupati, sebelah sana taman skateboard dan sebelah sananya lagi taman film. Tujuan kita kemana? Walking tour Jalan Taman Sari. Udah pos ya. Di Jalan Taman Sari yang pertama, ya dari awal mula Unpas sampai ke Baltos itu cuacanya hujan, habis hujan. Tapi kesininya enggak. Harimau. Oke, espresso kita naikin ya. Tadinya tuh nggak jalan sini sebenarnya. Tadinya tidak ke jalan sini. Tapi karena after rain, ya udahlah. Maaf kalau misalkan agak goyang-goyang. Di Suhub, Jawa Barat ya. Apa sih? Pemberigi atau apa? Maaf. Diskominfo tuh. Kita lihat dulu visi Jabar Istimewa untuk Jawa Barat yang lebih maju. Cukup seberang Diskominfo Jawa Barat ada Dispora. Karena exposure-nya nggak bisa stabil, menyelaraskan dengan cuaca, jadinya manual. Oke, after daging.
pohon berakar. Halte unik di Jalan Taman Sari, Kota Bandung. Khas ITB. Tempat sampah di Jalan Taman Sari ya. Ke arah ITB. Nah, halo teman-teman. Ini adalah ruang masuk Kebun Binatang Kota Bandung. Dulunya ini. Tapi setelah itu berpindah ke ujung sebelah sana. Di sini cuacanya cerah, nggak terlalu terik sih, tapi nggak mendung juga. Kalau di Jalan Taman Sari yang pertama, Jalan Taman Sari bawah,
itu habis hujan. Ini enggak. Maaf kalau banyak vandalisme ya. Buah nangka. Di ujung saya adalah pintu masuk dari kebun binatang Kota Bandung. Awal mulanya kan di sana ya, di ujung sana banget. Nah, jadi tembok ini tuh adalah tembok pemisah Jalan Taman Sari dengan kebun binatang Kota Bandung. Ini area masuknya. Kalau itu pintu masuk ke arah kebun binatang di zaman dulu ya, di zaman saya mungkin masih kecil. Kalau ini pintu masuk yang sekarang lebih tertata,
tentunya makin bagus. Halo Winnie. Ini untuk mencegah parkir liar. Jadi bangun seperti ini. Kalau nanya itu suara apa? Itu suara tonggeret. Hai burung. Jadi sepanjang jalan area kebun binatang Bandung itu dibikin seperti ini supaya tidak terjadi parkir liar. Tuh. Jadi dibentuk seperti ini ya. Tujuannya apa? Supaya tidak ada parkir liar. Kalau mau parkir di dalam, ya kalau mau parkir di dalam. Quote me. Karena mulai sore exposure-nya saya turunkan ya. Keren kan Bandung ya, dari after rain, after hujan, setelah hujan, terus cuaca sejuk ke sore hari.
kantor BRIN, Badan Riset dan Inovasi Nasional. Hati-hati, ini ada tegangan. Ada tegangan listriknya. Wow. Beginilah jalan Taman Sari, Kota Bandung. Tentunya bikin adem. Tempat nongkrong anak ITB. Pintu masuk ITB dari arah lain kan. Nah, kita udah mau masuk ke Babakan Siliwangi. Ini arah Sabuga. Jadi yang mau ke Sabuga bisa masuk ke arah sini. Makin cerah cuacanya, exposure-nya harus diturunin. Jadi kita udah mau masuk ke area Babakan Siliwangi ya. Dan ini TB.
arah Taman Sari Bandung bagian bawah itu didominasi oleh Unisba dan Unpas. Sementara untuk Taman Sari Bandung Jawa Barat ya, belepotan. Bagian atas didominasi oleh ITB. Jadi sepanjang jalan Taman Sari Kota Bandung itu ada sekitar 3 kampus. Koreksi ya kalau saya salah, 3 kampus. Ada Unpas, Unisba, dan ITB. Tuh yang tadi ya, baju biru, dia bilang gini, teh ojek teh, apa neng ojek neng, lupa. Terus dia berhenti, terus dia bilang kemana? Saya giniin, saya lagi nge-vlog. Terus dia pergi aja. Ada aja gangguannya ya. Tuh, ITB. Oke. Ini jalan Taman Sari, ke arah sana jalan Dayang Sumbi. Mulai ke sini jalan mulai padat merayap. Cuaca memang sulit diprediksi ya, termasuk konsep juga tidak selalu continue, tidak selalu konsisten. Hari ini tadinya saya tidak akan nge-vlog ke jalan ini, tapi dikarenakan hujan dan ya sudahlah, hitung-hitung nge-vlog Bandung after rain, ternyata begini kondisinya. Apa-apa kan? Apa-apalah sekali-kali keluar konsep. Nih, babakan Siliwangi atau orang yang sering sebutnya apa? Baksio. Orang-orang sebutnya baksio. Ini masih ke arah Taman Sari, kalau ke sana ke arah Jalan Sumur Bandung. Di Babakan Siliwangi ini adalah hutan kotanya Kota Bandung. Kalau Tahura, Taman Haji Juanda, itu hutan Bandung Raya. Kalau Baksil, Babakan Siliwangi, hutan kotanya Kota Bandung. Yuk, pusat. Di tengah kota ada hutan.
Oke, kurang lebih kita 45 menit ya jalan kaki dari awal Jalan Taman Sari Kota Bandung sampai ujung jalan. Di ujung jalannya tuh yang ada tanda biru tuh. Itu ujung jalannya. Oke, buat kalian semua, thanks for watching. Terima kasih sudah menonton sampai akhir. Terima kasih selalu support. Dan jangan lupa untuk tekan tombol dukungannya. Subscribe, follow, like, share, and comment.